Сізге тағы да бір яңа жылар өндірісін бағышылып кетермен. Ең біріншіден, қайырлы кеш барыңызға да есенләшмедім, шоға көре тағы да бір қайырлы кеш. Рәхмет алтышларыңыз үшін. Келесі жырларымыз өзімнің шылай яңа жырларым арасында болған жырым. Рәхмет, рәхмет, рәхмет қызым, рәхмет. Рәхмет, сен тоже молодец. Рәхмет. Енді көптен буквально бірнеше күннен біздің ең құрметті болған қатын-қыздарымыз, әнелеріміздің бәйрәмі яқынлашып келе шулай бит. Бұл яз бәйрәмі, шушы яз күндеріне бағышланған жырлардың бірісін бағышлап, сізге құрметті апалар, әнелер, әбилер, қыздар. Бұл әкетіп кетем бұл келесі жырымды. Май айына бағышланған жыр, алмағач, шәшәге деген кеттік. Байқылы. Пожалуйста, килип килип персонал скала. Вот там я не знаю, какие дебры сидели, пожалуйста. Апаларым, сізге әкеме бұрне аплодисменті, бек сөр әкмет.